Hola amigos de YouTube, este es un vídeo para todos aquellos que no pudieron ver el vídeo anterior, dado que había restricciones de visualización, dado a que había múltiples intérpretes en el vídeo, entonces fue un cirio. Entonces ahora voy a utilizar un único intérprete, que es Burr Ernest, que es un intérprete de música a través de guitarra. Una persona bastante honrada también, porque la primera vez que lo puse en un vídeo me felicitó por haberlo escogido y tal y cual, y que le gustaba mucho que cogiera su música, y encima me dijo que compartía los ingresos conmigo. Lo nunca visto, o sea, no inverto nada, evidentemente le dije que todo para él, que yo no necesitaba nada de esto, que agradecía ya solamente el hecho de poder utilizar su música. Bien, entonces el equipo lo tenemos aquí, ya terminado, con volumen, tono y balance, las lámparas, las 6V6, las dos, las 6K7, ¿veis? Esta es la entrada de audio, pero sin embargo, si no toco nada, está muy silencioso. Esto es lo que andaba yo buscando, y buscando, encontré en una revista, en un libro técnico, que si se polariza la rejilla, vamos a ver, rejilla, tengo que hacerlo así porque si no me acuerdo, ¿ves? Rejilla de control, supresora y pantalla. La supresora, que tiene que estar un poquillo menos polarizada que el ánodo en tensión, pues si esa tensión positiva la cogemos del propio ánodo y luego colocamos un condensador en derivación a masa de unos, me parece que eran 10 nanos. Conseguimos derivar la alterna, la señal que sale por lámpara, para no generar una realimentación, y sin embargo tenemos una señal muy limpia, de tal manera que no zumba. Y lo probé y realmente el sonido desapareció. Cuando tenía polarizada estas lámparas directamente a positivo, la rejilla supresora, lo que me pasaba es que zumbaba. Y al conectarla a ánodo y poner un condensador de derivación, fue mano santo. Bueno, pues nada, aquí tenemos el equipo terminado con su on-off, su pilotillo, sus salidas de altavoz, que ahora las tengo conectadas directamente aquí porque no tenía las clavijas de altavoz, y estos transformadores que ya los conocéis de sobra, son 220, salida a 6 voltios. Muy bien. Esto tiene que ir un poco dimensionado en función de las lámparas, pero bueno, estos de aquí funcionan perfectamente para estas lámparas. Pues sin más dilación vamos a escuchar una interpretación que no se interrumpirá y que además todos podréis gozar de ella. Espero. Vamos a ver, voy a darle al chisme para que funcione.
Pues ya habéis visto la limpieza, el tono que tiene el equipo. Y bueno, yo he quedado satisfecho, no sé, a lo mejor es que me conformo con poco, pero creo que suena aceptablemente para un equipo de sonido doméstico, sin excesivas pretensiones ni demasiada caña ni volumen, ¿eh? Pero para escuchar y reproducir música con una fidelidad razonable, ha quedado bastante decente. Pues nada, para todos aquellos que no lo hubisteis podido ver ni escuchar, va este vídeo. Es cortito, pero bueno, es solamente para todos los que me habéis escrito que no lo podíais ver. Hasta luego.